Prezidente José Ramos Horta fila hikas mai rai-laran hafoin hala'o viajen ofisiál ba nasaun Mosambike no Angola durante semana ida resin. Xefe Estadu ho delegasaun to'o iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato ho aviaun Aero Dili, sesta-feira, loron 12 fulan Jullu tinan 2024, iha tuku 1 liu minutu 45 oras Timor-Leste. Liuhusi konferénsia imprensa, Xefe Estadu afirma, vizita ba nasaun rua ne'e atu hametin relasaun internasionais ho nasaun Mosambike no Angola, oinsá bele alkansa interese nasionál liuhusi demokrasia. No durante iha Angola, Xefe Estadu mós halo inaugurasaun ba Embaixada Timor-Leste iha Repúblika Angola. Governu halo esforsu to'o hetan fatin hodi sai embaixada no fatin ba rezidénsia embaixadór nian. Aleinde ne'e, iha vizita ne'e, Xefe Estadu asina akordu ho nasaun rua ne'e atu esplora oportunidade tanba Timor-Leste iha relasaun ho nasaun Mosambike no Angola ne'e hori uluk kedas husi tinan 1974. No tinan 1975, Timor-Leste halo ona kontratu ho líder partidu husi nasaun rua ne'e. Kumprimentu ha'u-nia mandatu, kontinuasaun mandatu ne'ebé ha'u simu, ida maka atu hametin relasoens internasionais, hametin relasaun antigu balun ne'ebé dala ruma soe tiha ou haluha, balun atu halo foun, oinsá atu avansa ita-nia interese nasionál, liuhosi diplomasia. Entaun, maka halo vizita importante rua, vizita Estadu, ida ba Mosambike, ida ba Angola. Nu'usá ita hatene, Angola loke ona embaixada iha ne'e. Governu halo esforsu para hetan fatin, la'ós de'it ba embaixada nasaun Angola, ke loke ona, maibé rai lubuk ida, i agora hakarak loke embaixada iha ne'e. Fatin ba embaixada, fatin ba rezidénsia ba embaixadór, buat sira-ne'e. I ne'e la'ós fasil. I governu mak halo kontaktu, negosiasaun para iha vizita be prezidente halo ne'e, iha oportunidade para diskute i asina akordu ruma. Akordu ne'ebé balun ita bolu de'it MOU, Memorandum of Understanding, ne'e hanesan intensaun de'it atu esplora oportunidade. Balun hanesan akordu ona, atu implementa kedas. Relasaun ho Mosambike i Angola antigu, dezde tempu luta, uluk kedas, iha 74, 75, ita halo tiha ona kontaktu ho partidus Frelimo i MPLA, Frelimo Mosambike, MPLA Angola. Portantu, iha aeroportu internasionál ne'e, simu direta husi Vise-Primeiru-Ministru na'in-rua, Francisco Kaduari Lay no Mariano Assanami Sabino, membru governu balu, inklui labarik na'in-tolu ne'ebé Xefe Estadu foti husi munisípiu Aileu, ne'ebé daudaun ne'e virál loos iha média sosiál. Reportajen Sabina Sansa, Décio Mesquita, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.